YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум абураб Аллагьасул тӀаса унареб салам лъеги киназдаго жакъа дуниялалда, метер ахираталдаги, нилъер устарзабазул баракат-шапагӀаталдасан Аллагьас нилъ махӀрум гьаруги. Дицацин ЯгӀсубиясул дибирасул МухӀаммадил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абилалде, гьесул хӀакъалъулъ СагӀид Апандияс абураб цо байт рикӀкӀинехъин буго. Икълималъул чирахъ, тӀагьал муваррис, гӀурусаз чӀван хвечӀищ ХӀасан Афанди, ЯгӀсуб МухӀаммадил рухӀ босараб черх Дербенталда букъун накълу гьабичӀищ? Къуддиса сирругьу дибирасул МухӀаммад гьавуна гӀуна ГӀасаб росулъ. Дибирасул МухӀаммадилан абун гьесда абуна, гьесул эмен Нур МухӀаммад вукӀана гӀемераб заманаялъ дибирлъи гьабурав чи. Гьес дибирлъи гьабуна батӀи-батӀиял росабалъ: Ракьуб, ТӀелекь, Лъануб, гьединал росабалъ. Дибирасул МухӀаммад мутагӀалимлъун вукӀана Бакълъухъ, Гьололъ, Ракьуб, КъахӀиб, Гьоорив Ибрагьим дибирасда аскӀов. Дибирасул МухӀаммадида МухӀаммадул ЯгӀсубилан абун абула. Гьеб абиялъе гӀиллаги ХӀасан Апандияс кьураб цӀар буго, жив тӀаса рищарал, Аллагь лъалел, цере ккарал муридзабазда гьоркьосан бищун жив тӀаса вищаравилан абун. Гьев вукӀана цӀакъ аварагасул гьитӀинго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат ккурав чи, жамагӀат гьабун как биялда тӀадчӀей гьабулев чи, мажгиталдасан нахъе вилълъунарев чи, кинабго жо аварагас кин гьабун бугони бихьун, гьитӀинаб мехалдаса нахъего гьагъадин гьабулев. Эбел-эмен язихъаб гӀумруялдаги рукӀун, дибирлъиялдасан бачӀараб мухь гурони рокъобги гьечӀого бугеб заманаялъ, гьесда абула эбел-инсуца дуцаги дибирлъи гьабун лъикӀилан абун. МухӀаммад ЯгӀсубиясда, къуддиса сирругьу, рекӀелъ рекъоларо гьеб хабар. КӀудияв гӀалимчи ГӀасаса ГӀабдуллагьида дандбараб заманаялъ, дибирлъи гьабилищилан абун, ГӀабдуллагьица гъосда абула: «Воре, МухӀаммад, дуца гьеб кӀудияб цӀадулъе бетӀер бегьугейилан», – абун. Гьедин тана гьес, гьабичӀого тана дибирлъи. МухӀаммад ЯгӀсуби тӀоцебе жив лъугьана ГӀабдурахӀман-хӀажиясул тарбиялде. ГӀабдурахӀман-хӀажи накълулъун хадуб ХӀасан Афандиясул тарбиялде. Гьев цӀакъ гьитӀинго, цӀакъ гӀолохъанго жив камиллъана, жив даражаялде вахана. ЯгӀсубияс абулеб буго, жинда ракӀалде кканила ХӀасан Афандияс жинди ижаза гьабизехъин бугилан абун, жив гьитӀинго вугеб заманаялъ, жиндир рекӀелъе цо рохел бачӀанила, жиндир рекӀелъе бачӀараб рохел лъараб заманаялъ, цо чанго соналъ нахъ бахъанила ХӀасан устарас, жиндир рохел рекӀелъе бачӀи лъан, жиндихъе изну кьей. Гьелдаса хадуб 40 сон бараб заманаялъ, халваталдаги тун, КъахӀивеги ахӀун, изну кьезе ахӀулеб заманаялъ, гӀемераб вачӀинчӀого, жив те, жив гьелъие агьлулъун гьечӀилан абун, гӀемераб гьарана гъос ХӀасан Афандиясда, къуддиса сирругьу, жив гьеб иршадалъул агьлулъун гьечӀилан абун. ХӀасан Афандияс гъосда абуна, дицаги, дида церехун ругел муршидзабацаги абураб гьеб амруялда мун нахъвилълъинарил абунищила мун вугилан абун. Гьедин тӀадкъана ЯгӀсубиясда тӀарикъаталъул изну. Гьеб заманаялъ гӀемерал цере ккарал муридзаби рукӀана ХӀасан Афандиясул изну кьезеги щварал. Гъос абунила ЯгӀсубияс: «Дуца гьасухъе щай кьолареб? Дуца гьасухъе щай кьолареб? Дуца гьасухъе щай кьолареб? Дун щай толаревилан?» – абун. Гьезда гьоркьосан тӀаса вищана киналго чӀахӀиял муридзабиги ахӀун, КъахӀиб. Изну кьелалде цебе Бакъдабил абулеб аскӀоб бугеб доб КъахӀдерил цебехун бугеб КолотӀе росулъе, вилълъа, МухӀаммад, мун тӀехь босизе айилан абун витӀула ХӀасан Афандияс. Бащадаб нухде щвараб мехалъ, гъол аскӀор ругел чӀахӀиял муридзабаздаги рагӀун, ХӀасан Афандияс абула, къуддиса сирругьу, МухӀаммад, мун нахъвуссейилан абун. Нахъвуссун вачӀуна МухӀаммадул ЯгӀсуби. Мун щай нахъвуссарав тӀехьги босичӀого абураб мехалъ, МухӀаммад ЯгӀсубияс абунила, къуддиса сирругьу, Устар, дуца дида нахъвуссун абун гурищилан абураб абун. Гьедин чӀахӀиял муридзабазда гьоркьосан вищизеги вищун, изнуги кьун, камилги гьавун тана ГӀасуби. Гьаб МочӀолъ мадрасалде щвелалде, гьалъа бакӀалда тӀаса, бакӀалда абула нижер ТӀаса МочӀолъилан абуха. Гьадаваса эхе халваталдаги тун ХӀасан-афандияс ахӀун унев ГӀасуби вукӀун вуго, гъосда цо сурат бихьун буго, гӀодов вукӀарав чидай гьадав, чӀужугӀаданилдайил абун ракӀалде ккун буго гъосда. КъахӀиб щвараб мехалъ ХӀасан-афандияс абун буго: «Ле, МухӀаммад, гьеб ракӀалда бугеб чийищ, чӀужугӀаданищ, бихьинчийищилан абун дуда ракӀалде ккараб жоги инабун вачӀайилан», – абун. КӀиабизеги витӀанила ХӀасан-афандияс дов халваталда чӀезе. ГӀасубияс гьаруна гӀемерал тӀахьал. Гьес хъварал тӀахьал руго, щуго-анлъго тӀехь буго гьес хъвараб. Гьеб тӀехьги хъван вачӀараб заманаялъ ХӀасан устарас гьесул тӀехьалда цебе цӀар жинцаго хъвана, «Ажвибатул багьия фи исбати шафагӀати хайрил бария»-йилан абун, ХӀасан-афандияс жинцаго хъвараб буго гъоб тӀехьалда цебе цӀарги. Гъос хъварал тӀахьал рихьараб заманаялъ, гъосул лебаллъиги бихьараб мехалъ, къуддиса сирругьу ХӀумайд-афандияс абунила: «Гьав ГӀасаса МухӀаммад дида ккола устар ХӀасанидасаги жив цеве ккун вугилан», – абун. Цоги ХӀумайд-афандияс абулеб буго, цо къоялъ жив ГӀасубиясухъе гӀасаве щванила. Жинда ГӀасубияв ватанила цӀакъ пашманго, ццин бахъун, лъималаца малъара гьабуларого букӀун. Гьеб мехалъ Дибирасул МухӀаммадица абун буго ХӀумайд-афандиясда, къуддиса сирругьу: «Дун гьал лъимал лъикӀал лъугьинаризеян лъугьун ватана, НухӀ аварагасдацин кӀвечӀеб жо дида кӀвелин абун ракӀалде ккун. Дир гьелда ракӀги бухӀана, дица гьелдаса тавбуги гьабунилан», – абун. ГӀасубиясул цере ккарал муридзабаздасан рукӀана Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад-афанди. Хунзахъ районалдаса рукӀана, КӀаратӀа районалдаса рукӀана ИмангӀали. Гьадинал цере ккарал муридзаби. Бакълъухъа КӀудияс абулеб буго, жинда абунила, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадица: «Дида цохӀо ахираталъе гӀамал гьабун гурони бажарулароха, ва амма дур эмен СагӀаду-хӀажилан абунани, дуниялги динги цадахъ бачунеясан вугилан», – абун. Гьедин гӀадамалги нухда тӀобитӀулев, жиндихъе рачӀарал муридзабиги ХӀасан-афандияс гӀасаре а абун, Дибирасул МухӀаммадихъеги ритӀулеб, цӀияб гӀощтӀоца лъикӀ къотӀулилан абун, гьанисан рачӀунелги, КӀаратӀасан, ТӀаса къотӀи рачӀунел муридзабиги гӀасара чӀайилан абун, жиндихъе рачӀарабги ритӀун, гьагъадин тӀарикъатги гьабун, нухда жиндирго шайихлъиги гьабун вугеб заманаялъ, гьел тӀаде гьеб заманги бачӀун, 37-абилеб сонги бачӀун ккун ана. Гьеб ккун иналде цебе хӀинкъараб заман букӀана, балъго гурони жиндихъе рачӀарал чагӀиги къабул гьаруларел, жодин мунагьал чураяв Сасикьа ХӀусенги цадахъ ругел муридзабиги ЦӀумадасан ТӀаса къотӀи рачӀунел чагӀи росулъе рачӀун ругил абураб мехалъ, ЯгӀсубияс абунила, жиндихъе тӀаде риччаге гьел чагӀи, жинца гьезие таважжугь гьабизе буго, дун гьезухъ балагьизе вуго, гьадаб дир минаялда данбитӀараб, гьадаб росдал кӀалалда бугеб гохӀда чӀайилан абун. Гьагъаб гохӀдасан рикӀкӀад-вукӀадго гъозухъги балагьун, гъози таважжугьги гьабун, нахъ регӀанила ЯгӀсубияс гъол муридзаби. Гъоб ХӀусеницаги цадахъ рукӀарацаги гъоз хъвалеб буго, устарила дуда аскӀоб щун таважжугь гьабун, мун рекӀехъ балагьаралдасаги доб рикӀкӀадасан нижеде бачӀараб хӀал цӀакъ нижее кутакаб асар гьабунилан абун. Гьедин ХӀасан-афандиясда цадахъ гьебго сордоялъ ккун ана МухӀаммадул ЯгӀсуби. Жив ХӀасан-афандиясда цадахъ ккун уневлъи лъарав ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, цадахъ ругел милицабадаги, цадахъ вугев росдал бигавуласдаги гьарун буго гъос советалде щвараб мехалъ, жив цо каки чуризе мажгиталде виччайилан абун. Мажгиталдеги виччан, гьес черхалдаса лъим бахъун буго, суннатаб черх чурун буго, жив ХӀасан-афандиясда дандчӀвазе вукӀиналъе гӀоло. Хадуб ккун унеб заманаялъги гьес абун буго, жиндаса талихӀав чи вугодай устараца цадахъ ккун уневилан абун. МухӀаммад ГӀариф афандиги, къуддиса сирругьу, Бакълъухъа КӀудиявги, къуддиса сирругьу, досухъе раккизе, дол ХӀасан-афандиги, МухӀаммад ЯгӀсубиги Хунзахъ хъалаялда жанир ругеб заманаялъ, дозухъе раккизе щвараб заманаялъ гьазда киданиги МухӀаммадул ЯгӀсуби вихьулев вукӀун гьечӀо. Гьаз ругьел битӀун буго, мун нижеда вихьулеб бакӀалде щай вачӀунарев, мун нижеда вихьулев гьечӀо гурилан. Ос абун буго, жив вачӀунаро нужедаго лъалеб гӀиллаялъе гӀолойилан абун. Устарас каки чурараб рахъалдехун вачӀинчӀого, устарасул адаб гьабун, добаб рахъалда жиндирго къваригӀелги тӀуман дов вачӀун. Аллагьас ЯгӀсубиясулги, гьесда хадур рахъаразулги, гъурбаталъул шагьидзабазулги баракат-шапагӀат нилъее тӀаса унгеги. Цоги бицина, гьолокь мутагӀиллъун вугеб заманаялъ ЯгӀсубияс хъвалеб буго, жиница цӀалулеб букӀанила СагӀду. ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, гьолокь вугеб заман букӀун, жиндихъе цӀализе гъоб СагӀдул абулеб тӀехь щвечӀого, жив анила гъоб тӀехь жиндихъе кьеларищилан абизе ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе. Жинда гъоб тӀехь лъалаанила ХӀасан-афандияс хъвараб гъосул гъоб тӀехь букӀин. Жив гъосухъе жаниги щун, гъоб абизеги кӀвечӀого жив нахъе унеб мехалъ, гъос абулина жинда: «Ле, МухӀаммад, гъоб дуца дуй къваригӀараб тӀехь СагӀду пуланав гӀалимчиясухъ гьолокь буго, мун босизе айилан», – абун. Цоги гъов ЯгӀсубияс хъвалеб буго, гьитӀинал лъималазул гӀадат билълъараб хӀисабалдайила, живги ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расулги рукӀанила цо гъол гъотӀозда хӀанчӀазул бусаби лъолелъул, гъол бусабазде раккизе, ханал ругеб бакӀ балагьизе унел. Жал унаго, къватӀиги ваккун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулина, къуддиса сирругьу, нуж кире лъималилан абун. МухӀаммад-Расулги живги кьерила вукӀанила. Жидеца абунила, унел ругилан. Гъос абунила, жинда лъалилха гӀемерал ханалги ругеб бусен бугеб бакӀ, амма дица бицинарохайилан абун. Велъизеги велъун абунила ГӀабдурахӀман-хӀажияс. ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, васият гьабуна жив холеб заманаялъ. Жиндир тӀахьалги, жиндир киналго тӀахьал жинца васият гьабула жиндир лъикӀав гьудул Нур МухӀаммад Дибирасул вас МухӀаммадие, МухӀаммад ЯгӀсубиясе, къуддиса сирругьуилан абун, кӀиго-лъабго батӀияб къагӀидаялъ ЯгӀсубияс хъван буго, гьадин абунила, гӀадамалги ругеб бакӀалда абунила, жинди бищун вокьулев чи вуго гьав МухӀаммад, дица дир тӀахьал гьасие назру гьабулилан абун цоги абунила. Гьединав чи вукӀана МухӀаммадул ЯгӀсуби, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьесулги, гьесда хадур ругел гьесул ирсилазулги шапагӀаталдасан, баракаталдасан Аллагьас нилъ жакъа дуниялалдаги, метер ахираталдаги махӀрумги гьаругеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.